ja täna palusime, et rääkida või kuidas on sündinud üks esimene korrus, milles on muudatused ja mida see projekt endaga veel kaasa siis tõi. Nüüd pikalt teie aega veetmata annaks sõna. Nii sellest hoonest kui ka tornist jätkus ringmüüri vundament. Põhimõtteliselt on ehitatud siis sellist ringmüürkastelli, mille ühes nurgas on kaitse elutorn. Ja kui te vaatate torni vasakpool, siis küljes on näha, et seal on seina pinnast eelduvad sellised sakmelised kivihambad. Tundub, et ehitamise käigus on jäetud siis sidekive, et tulevikus kui ringmüüriga jõutakse kõrgemale, et siis on võimalik seda torniga paremini ankurdada. Me ei tea, kui kaugele jõuti. Tõenäoliselt Jüriä ülestõus 1343-45 siis katkestas selle ehituse. Ja hiljem mindi üle juba sellise ilusama esinduslinnuse kavandi peale, et hakati ehitama konvendihoonet. Kaur Alto esimesena nagu sõnastas selle ringmüürkastelli teooria ja arvatavasti siis see varasem kastelli müür lammutati natukene madalamaks ja konvendihoone müürid, mis on siis erinevalt varasemast ehitusmahust ilusast tahutud dolomit plokkidest, siis ehitati sellele kastellimüürile peale. Nurk lammutati ära ringmüüril, sinna ehitati siis torn Vikherm. Ja konvendihoone ümber rajati siis selline väiksemat sorti eeslinnus. Ta on ringmüüriga piiratud, mis jäi siis konvendihoonest või rahvapäraselt lossist kuskil 10 meetri kaugusele. Ainult mere pool oli see ruum natukene suurem. Ja lisaks ringmüürile kaevati ka paarikümne meetri laiune vallikraav, mida on siis välja kaevatud savi on kasutatud seal sellise loodusliku reljeefi siis tõstmiseks ja silumiseks. Ja nagu te näete, siin on foto mere poolsest küljest, et selle konvendihoone ilusa müürilaav all tuligi välja selline varasem murtud kividest laatud müür. Et nüüd oli võimalik teda igal küljel täpsemalt näha. Ja ta eendus konvendihoone all kuskil 20-30 sentimeetrit tavaliselt. Müür oli lammutatud igal küljel ühe kõrguseks. Nii, siin on näha konvendihoone lõunapoolset nurka. Et üleminek konvendihoone ümardatud nurgale on üsna selline järsk ja robustne. Võib arvata, et kui konvendihoone ehitamisega alustati, et siis oli plaanis kohe maapind tõsta tänasele kõrgusele, mis kataks ära ka siis selle murtud müüri astme. Tegelikult selgus, see on nüüd küll juba varasemate uuringute foto, et pärast konvendihoone valmimist jäi siiski see keskaegne maapind kuskil 20-40 sentimeetrit sellest murtud kividest müürist madalamale. Ja leiu materjali põhjal siis oli see maapinna kõrgus selline kuni 17. sajandini. Alles kui rootslased hakkasid mahukaid ümberehitusi tegema siin, siis juba kindluse hoovis, et on rusutäidetega seda maapinda tõstetud järsult. Ja kaevasime ka müüri lõpuni välja. Konvendihoone seisab siis koos fundamentiga 3 meetri kõrgusel varasemal müüril. Nii, siin on üks foto sellest samast müürist konvendihoone kaguküljel. Ja kalvi aluvee surfkide põhjal võib öelda, et ka siin on selle müüri kõrguseks 3 meetrit konvendihoone all.
Nüüd otsus tehti tõesti siis 21. aasta septembrikuus. Ja tööd lõpetasime ametlikult siis 28. detsember 2023. Planeeritud maksumus oli 1,875 miljonit. Tegelik maksumus läks ikkagi natukene rohkemaks, natukene kallimaks. Aga eks siin võivad veel väikesed muudatused tulla, sest lõpparuanded on hindamata ja siin märtsikuuks vist alles saame need päris õiged numbrid kätte. Ja loomulikult siis, noh, mis meile ka niisugust pikalt peavalu valmistas, et ikka kusagil jälle mingid väiksed hanke probleemid ja selle tõttu on tarvis vaha tagasi saada. Ja algul hirmutati lausa 25%-se finantskorrektsioonina ehitustööde hanke puhul, aga sellega saime siis nii tasurallikult 5% peale maandada, nii et mingi 74,000 siis jääb meil sealt lihtsalt raha saamata. Ja nüüd natukene lähemalt vaataks siis, mida need tegemised ennast kujutasid. Külastusprogrammide ekspositsiooni loomine osaühing Motor. Pärast saate koha peal kõik neid seal algorusel ka vaadata, mida nad enesest teist täpsemalt kujutasid või kujutavad. Aga sisuliselt on siis jah, lossi alumisele korrusele sellise museoloogilise sisu andmine, et üks asi on see keskvalmis teha, aga midagi ka sisulist peab sinna sisse panema. Et meil on seal jah siis nüüd animatsioon rüütlilegendist, väga dramaatiline, väga vahva asi. Veel vahvam asi on animatsioon lõvidest, vähemalt laste jaoks. Koldele tehti tuli alla, pandi suur katel ka veel peale, nii et seda saate kõik oma tagumikuga proovida, kuidas katlas istumine käib tulekohal. Noh, jah, siis ruumidesse pandi välja sellised selgitavad infosteedid, mis selle ruumi otstarvete tähendust nagu lahti räägivad, et tõesti inimesel kerge poomata seda, kus ta asub. Ja mis ikka päris põnev, noh, Expo League sai tehtud siis kunagisse muuseumi kolakambresse, kus siis nüüd sai muuseumi varakambreks. Ehk et seal on ekspositsioonid muuseumi ekspositsioonidest. Aga just seda tuleb kõike koha peal vaadata, nii et pikemalt nagu ei hakka siin seda lahti rääkima. See kaader, mis siin on väljas esib, nüüd on kaader selle kuulsa kaevu seest üles poole, mis me siis seal müüri seest leidsime, mis me kõik mõtted ja plaanid korraks pahupidi lõi. Ja muidugi siis jah, lossi remont restaureerimistööd, et kõige mahukam töö igati pidi. Peaettevõtjad, Aarens ehitustööd osaühing ja Treibau osaühing. Ja all siis terve nimekirja ettevõtetest, kes halduvõtjatena selles projektis osalesid. Nüüd juba see nimekirja pikkus näitab ära seda tööde mahukust või just nimelt jah, mahukust. Et see ei ole sugugi lihtsalt ühe ehitusfirma selline üks aastane projektikene. Et siin on ikka tohtud palju tarvis neid erinevaid võtsi kokku sõlmida, et tekiks selline üks ühine funksioneeriv tervik. Mida siis nende ehitustööde käigus nagu kõige rohkem tehti? See on üks kõige tüüpilisemaid kaadreid, mida praegu muidugi mitte kusagil ei ole näha. Sest nad kõik on põrandate all, seinte sees, ära peidetud. Aga lõppkokkuvõttes jah, ainuüksi elektrijuhtmeid läks siis 4,3 kilomeetrit meil sinna alla korrusele. Ja nagu elu on näidanud, siis nõrkvoolude puhul võib vabalt korrutada kahe. Nii et see vase hulk, mis meil siin maha maetud, on selle päris üratu jälle. Siis muidugi jah, niisugune, mis ei olnud ehitustehniliselt vast väga probleemne või väga raske töö, aga äärmiselt oluline töö. Et pidime pingutama, et tõesti me saaksime need müürid ilusaks, aga kõige otsemas mõttes inimese jaoks. Aga samas see on selles suhtes hästi jälle niisugune nipiga tegemine, et ühel meeldi üksteisel teine ja lõppkokkuvõttes on olemas ikkagi konkreetselt selle oma ehituslugu, ajalugu. On muinsuskaitsenõud, et me sugugi ei saanud lihtsalt näeda valida kõike neid materjale, tehnoloogilise viise, lihtsalt suvaliselt, et mis on kõige mugavam või kõige lihtsamini teostatud.
Nii et tegelikult see mõrtide valik, mida kasutasime, oli hästi muinsuskaitseliselt põhjendatud ja ka ehitustehniliselt põhjendatud. Ehitajad kirusid küll algul, aga lõpuks õppisid töövõtted selgeks ja edasi läks juba päris libedalt. Et see seite puhul põhiprobleem ongi algorusel see või oli, et tegelikult need algsed viimistuskihid olid ammu ilma hävinud juba 20. algul ja ka 70. 80. Aga need ruugid jäidki pudisema, vana rubi profi ei ole midagi imestada. Ja siis aastate jooksul on teda kordavalt üle puugitud erinevate mõrtidega, nii et selles suhtes see tegi pildinukseks hästi kirjuks ja parmiks. Et nüüd me ikkagi ühe sama lubimõrdiga või siis lubitsementmõrdiga käisime kõik müürid ühtemoodi üle, et suhteliselt selline rahulik visuaalselt nukke meeldiv pind. Lühidalt tutvustaksin nüüd, mida me konkreetselt selle projekti käigus uurimistöödes, mis siin siis nagu tehti natuke nüüd, mida varasemalt nagu tehtud ei olnud, ehk siis just nimelt need müüri uuringud. Et lossis on alugusel korrusel on põhimõtteliselt 32 ruumi ja nendest 31 ruumi vaadati siis sõna otseses mõttes nõnda kivi haaval üle, ehk seina haaval üle ja nad on ka fikseeritud siis sellistes aruõnetest, milles sünnib lõpuks ka kompleksne aruõnne. See nüüd on rüüti ruum, ehk see, kus on see ruumkere seal ja nüüd siis ka animatsioon. Et põhimõtteliselt, mida me nagu vaatasime, on see kivienese töötluse viisid, et kui hästi ta on töödeldud, kui hästi ta on mõõtu raiutud või on ta vaba kujulene, mis iganes, nii et kõik ruumid on nagu võrreldud sellest aspektist, siis ruumide seinte seotised. Et praegu nüüd iga vertikaalne kollane joon tähistab ühte püstpuuki põhimõtteliselt või müüri nurka ja nool näitab, et nüüd see vasakpoolne seinamaht on ehitatud tervest vertikaalis vastu teis seina, et ta on sekundaarne. Ja paremal pool jälle nooled näitavad, et kivid on omavahel seotud. Et sellise viisilne fikseerisime kõik ruumid ära, mis annab teatava niisuguse võimaluse müüride ehitusjärjekorda paika. Ja nüüd erinevad müüripinnad on markeeritud ka siin nüüd eri värve lastriga. Iga värv tähendab siis mingit konkreetselt ajastut. Mõne ajastu saame hästi täpselt paika panna. Nõuga ajaga on väga lihtne välja lugeda müüridelt. Rüütelkonnaaegselt 20. alguse uurimist olid samuti suhteliselt hästi, aga varasemad lähevad juba segi, sest ehitustehnoloogia on kogu aeg olnud sama tegelikult sajandid. Nüüd on väga raske teinekord eristada, et mis ajast mingi müürinurk pärit on. Aga vähemalt siin need pruuni rastriga alad, need on siis tegelikult kinni müüritud ukseavad. Siin punane raster markeerib ära nõukogudaegsed ehitisi, need kõik kivid, mis on praegu siin punase ruudustikuga, on siis nõukogud perioodil sinna müüri sisse laotud või ruumi sisse laotud. Kaasa arvatud see väike punane ruudukene seina peal, see on siis üksik kivi või kaks kivi, mis nõuka ajal siis pandi mingi augu täiteks. Siin selle joonise peal nüüd tuleb juba kolmas värv sisse roheline, mis markeeriks siis 20. alguse ehitustöid. Pruun on mingi varasem, kas 19. algus või järgu veel varasem, ei oska kommenteerida praegu. Ja punane siis nõukogude aega. Et sellisel viisil on meil kõik 31 ruumi nagu üle vaadatud ja fikseeritud. Ja nüüd see üks õnnetu ruum, et miks me seda ei vaadanud, see on elektriruum. Ruum on kilpe täis ja ta on juba 20. algusest olnud profitat, nii et sinna lihtsalt ei tahtnud turvakalutlustel väga midagi raiuma hakata. Ja siis nüüd parempoolsel kaadril on näha seal need kollased jooned ja mingi väike kriipsu jukukene, et see nüüd on omaette teema, mida me müüride puhul jälgisime ja otsisime. Et kui te pöörate tähelepanu, et selle akna parempoolsel põsel väga hästi päike praegu valgustub välja, siis näete seal ka nooled ja mingid imelikud kritseldised. Nii et tegelikult lossimüüridel on sellised kritseldusi ja märke hästi palju. Need ei ole varemate kunagi nagu nad katalogiseeritud või üks aega fikseeritud, et nüüd me vähem talumise koruse mahus saime selle ära teha. Ja ma saan järgmise PDF-iga seda ka siis täpselt näidata, mis sealt välja tuli. Siin on lähemalt siis. Kuna ta on rüüti ruumis, siis siin oli selgitus lihtne.
et see kriipsujuku ongi see sama rüütel, kes sinna sisse müüriti ja ta siis üritas päevas, et no, ta loendada nende kriipsudega seal kivil peal. Me saame oma seda legendi täiendada natuke. No, osad ongi sellised hästi konkreetselt sisse raiutud korrektselt, kohe näha, et kiviraidur on oma professionaalsete tööriistidega seda teinud. Osad on pigem lihtsalt mingid kritseldised, et mingi noa otsaga või naela otsaga sisse praabitud. Ja see on hästi põnev teema. Eriti kui hakkavad tulema sellised imelikud kritseldised, siis juba midagi inimfiguuri taolist. Ja no, tegelikult jah, üks nüüds nüüd, mis ma tahaksin, nagu siin on mõned eriala inimesed päita meie seas, et nad ehk oomavad kohenevad ära. Et nüüd üks teema just nimelt see, kuidas kivi pinda on töötatud, kuidas teda on raiutud, kuidas, kui puhtalt on kivi vormistatud. Et praegu on nüüd see kollane toon või mis iganes värvida selle ekraani peal paistab. See nüüd on hästi robustne raie, kivi ei ole kanti aetud ega midagi. Ja pruun on siis see, kus on kivi on pinda on oluliselt puhtamalt töödeldud ja kivi on rohkem formaati aetud. Ja kui selline lihtsalt üks asi, kivi raiumise viis, panna need eri värvilised nad alusplaani peal, siis nad juba joonistud teatav süsteemsus välja. Et välisperimeeter on see robustselt raiutud, ehk see kastellipüüri aeg põhimõtteliselt. Ja mingil hilisemal perioodil on tulnud uued töömehed, kes juba töötavad natukene teisel viisil, on sisemist perimeetrit ehitanud. Ma olen Oliver, ma olen tegelikult ametis siin IT-spetsialistina. Aga kuna meil on väike kollektiiv, siis igaüks teeb neid asju, millega ta oskab kaasa aidata ja teine kord tihti ka nende asjadega, mida ta ei oska, aga ikka püüab kaasa aidata, et nii ka mina. Ja minu vedada sai siis identiteedi ja veebile uuendamine. Ja nüüd ainult minu, mille oli ikkagi kollektiivi ja töögrupp sellega. Aga ma alustaks 83. aastast, et nagu ma ütlesin, et ma ei ole kogenud esine, et minu viimane suurem ülesastumine toimus Saarema laulupeol, siin samas Lossi Oovis, kus okupatsioonitingimustes sunniti mind kandma valgeid või vikuid ja lugema luuletusi Leninist. Ja sellepärast on nüüd olnud 40-aastane paus. Šokk oli suur, aga ma ütlen, et suurem šokk oli need põlvikud, et Lenin oli enam ja okei. Ja 83, sügav nõukogude aeg, küll Brežnevit enam pannud ja mingisugune jää oli hakanud kusagil liikuma. See jää liikus niimoodi, et 7 aasta pärast ennistati Saarema muuseumi nimeks Saarema muuseum. Vahepeal oli ta, kui te trepist alla lähete, siis te saate vaadata, mis ta ennast määrib, kus on see seil, mida Tõnu juba mainis. Olaviga konsulteerisin. Tema arvas, et konkreetne see logo nüüd, mis on meie, see ei ole meie uusi identiteet, mida me esitleme, et see on keelne. Et see võeti kasutusele kusagil pisut hiljem, kusagil 90. alguses paar aastat hiljem. Siin on siis linnuse kujutis ja see välja venitatud nurkadega, ma ise ütlen selle kohta ninjade, kujutab siis bastionit ja pealt vaadetakse. Need märgid on kaudselt jõudnud ka uud, et siis vaatame. Seda mingi hetk pisut teksti osa on uuendatud ja sellisel kujul oli ta siis kuni eelmise aasta nimi kasutusel. Ma korra natukene näitan, et ütleme 30 aastat
materjalid väga, väga see pilt, mis meil oli, mida te tegelikult näete siin majas ka siiamaani, oli küllaltki kaootiline, aga see on ka täiesti aru saadud, sest tõesti 30 aasta jooksul erinevad materjalid, mis on toodatud. Siin on meile veel lihtsalt seda assaltiin näha, et tegelikult ma tõin siia välja slaidi, et näidata, et selle ajas eest tehti ka väga toredid asju, palju väga nutikad kaunid trükised või muusiumi poes kvaliteetsed ja hästi disainitud tooted ja nii edasi. Veel üks teema, mis ajendas meid seda muudatust ettevõtma, on meie filiaali ehk sihtasutuse all on tegelikult meid filiaali on isegi rohkem ka omaette nagu märgi või omaette kommunikatsiooniga või tänapäeval on seda graafilist kommunikatsiooni nii palju kogu sotsiaalmeedias ja et meie Aavikute maja muuseum, Mihkli talu muuseum ja loomulikult linnus on, et ka neil oleks oma väljund, aga üks aaval neid ei ole mõeldav, et näiteks Aavikute maja muuseum endale eraldi identiteedi telliks või ka Mihkli maja, et see niimoodi ei, me ei jaksaks seda teha ja me ei jaksaks seda ka hallata organisatsiooni sees, sest tegelikult enam need samad inimesed ei ole kuidagi kusagil mingit aavitataks. Ja see jutt, mis ma teile praegu rääkisin, see tegelikult see sama jutt välja arvatud minu põlvikud, mis me panime hanke tingimustesse, ehk see, mis läks hankesse tegijatele, et laias laastus, see oli see situatsiooni kirjeldus ja olukord ja siis me kuulutasime välja hanke. Ja hankest tuli meile tagasi kaheksa kest oli. Ja siin on lihtsalt vajatud üsna juhuslikust kohast. Võitsin jääda anonyümseks lihtsalt mingisugused kohad nendest asjadest, mis tulid tagasi. Ja meile tundus loogiline, et see sama asi, mis siin eelmisel slaidil oli, et me ei saa teha erinevaid identiteete, meil on võimalik teha üks identiteet. Kui selline tõstades katus, identiteet või logo perekond, mis koos on kolmest märgist, kus on kolme sellise põhi või filiaali märgid, millest moodustub siis kokku sihtasutuse logo. Siin eraldi kõigepealt linnus, kõige olulisem suurem filiaal. Olid töövariante, kus vahepeal ei olnud seda linnuse kujutist siluetti sees, aga me mõtlesime, et me ei saa seda nagu välja jätta, et see on nii, see on nii suur märk, et me ei saa ilma selleta ma ei saa läbi, et see oleks sama kui võtta Eiffeli torni ja teha logo ja siis võtta mingi treppi käsiku motiiv ja selle peal üles ehitada. Et me peame nagu selline vassid, millest me mööda minna ei saanud. Aavik Mõttemaja muuseum ja Mihkli talu muuseum. Ja neist kokku siis koosneb sihtasutuse logo. Lisaks on kõigil filiaalidel ka täiendiga Saaremaa muuseum. Te näete, et see lehk on väga kaunis ja harmoneerub meie seda sama Tõnu välja toodud vasklekki. Tegelikult ka üks asi, millest me väga tahtsime juhindada ja millest ka kinni pidada on see, et see CVI on ka pärast päriselt kasutatud. Et paraku me oleme näinud ka tihti, me peame ka töötama agentuuris teiste CV-aidega juba siis, kui klient meil annab selle kui tööriista kasti, siis tihti lugu osad CV-aid paraku ei ole vahel päris elus kasutatavalt, ehk siis sa pead ise seal siis leiutama ja juurde tegema väga palju nagu muudatusi või mugandusi.
Nii et noh, mõnes mõttes nüüd lapsed ka on teile üle antud, et kasutage. Ja loodame, et saate hästi kasutada ja see leiab teil väga head vastukaja. Ja ma ei pane muusikat, vaid ma võiks panna. Ma avan sellise aadresse nagu Samu Ee, meie veebile, mille sisu sisse panemisega me näeme kurja vaeva, et praegu see Samu Ee on uus aadress. Saaremaa muuseumi viib endiselt meie vanasse veebi. Nii seni kaua, kuni meil on siin veel vaja inimestele see asi tekitada nii palju, et ta puhugi ära ei eksi ja et ikkagi õige info oleks sees. Siin on kohe näha nagu sellised põhilised blokid, mis meil toimuvad ja vasakul vaadates nagu senise veebilehe statistikat, võib öelda, et ligi 80% inimesi, kes külastavad, nad vaatavad lahtile kaeva kontakti ja nad vaatavad piletihindasi. Et siin me teeme kohe siia avalehele välja selle, mis neil vaja on ja külastusinfo siin me oleme nüüd Saaremaa muuseumi lehele, sihtasutuse lehele. Kui me läheme filiaali alamehele, ehk nüüd me oleme nagu linnuse lehele. Siin on linnusega seotud info ja linnuse külastusinfo. Et siis me saame siit kätte, millal me lahti oleme, miks me saavad piletid, kus me asume, informatsiooni ligipääsetavuse kohta, mis juba vajab tänasest päevast uuendamist, kuna siin on veel juttu, et peagi avame ja nüüd ongi näha, et siin selle me pusime, et saada see asi kõik ikkagi nagu joonud. Ja samamoodi siin on avikud ja mihklilehed. Ja me oleme tagasi nii edas Samu lehele, seda on praegu kõige rohkem. Oleme jõudnud siia sisu panna. Siin on vaade meil toimuvatest sündmustest. Ehk et pikalt jooksvad, meil on praegu silmas silma ja veel Illar Muul. Ja juba nüüd peaks jälle panema selle täna avatava asja. Ja siis sellise nagu jooksvaid sündmusi hakkab siis tulema sisse nagu kuude kaupa. Inimene saab ülevaate, mida ta siis, miks ta on põhjust meile tulla. Noh ja me ei tea, et kas võib-olla veel, ülejäänu on nagu veebileht ikka. Selgus projekti käigus, et näiteks Läänemüüri galerii peal olema katus, seisis aastaid ja aastakümneid väga toredasti. Aga mis oli juhtunud, oli see, et selgus on jama, võeti alt ära siis kunagi nõukogude ajal ehitatud väliköök, kus ei tohtinud olla ühtegi kandvat seina. Aga paraku oli juhtunud nii, et mitte kandvat seinad olid muutunud ilmselt kandvateks seineks, mida puitkonstruktsioonidel eriti veel nõukogu ehitus. Kvaliteeti arvestades juhtub, eks? Ja kogu see katus hakkas ootamata elama. Ja siis tulid välja ka need nii-öelda puidu kehvad kohad, eks? Osa puidust oli täiesti pehkinud. Ja see, ma ei hakkanud neid päris koledaid pilte panema, aga põhjast see katus hakkas järsku niimoodi lainetama. No, ja kivid hakkasid katki minema ja siis ütleme, et kogu see katus sai korda teha. Ja see on suur odav. See osa jäi välja, trepp jäi välja. Siis see amfiteater jäi välja, mis oleks olnud tõesti väga kehti, kui ütleme kontsernite välietenduste korraldamiseks. See on nüüd pilt Läänemüürile. Märkisin siin noortega ära ka, et aru saada, et see sama katus teljus ulatuses läks siis rekkimisele. Siis siin müüri sees on nüüd olemas kaasaegsed korralikud WC-d, mida muuseumil oli kõvasti vaja, et igasuguste ürituste läbi viimisel
toodi sinna kohale plastmassist toredad vetsud, aga eks me teame, et nendega on igavene hunnik muresti. Täna on olemas väga, väga asjalikud, väga palju lihtsam on kõike korraldada. Siin on nüüd juba pildid, ma lähen nagu rohkem nüüd selle minu jutu illustreerimise peale, et siin on munakivi tee, mis on tõelt uus ja kõrval on graniit, kõnni tee. Et siin on nüüd uus pea sissepääs kaldteega, et kõik inimesed, kes siis vajavad vähe paremaid ja mugavamaid lahendusi ratastuvaid või mankrite jaoks, et see on kõik nüüd siin loodud. Ja müüris asuvad vetsud kiirelt joonise peal ja siis nüüd natukene pilte, kuidas me siin nendega maailma nägime. Et mõni pilt lihtsalt ehitusest, et ehitustööd ajal ja siis täna, kui on vetsud juba valmis. Et siin on samamoodi nüüd pilt ehitusest ja siis sellest, kui seal on valmis. Kasematid, joonis ja nüüd siis natukene pilte ka. See on ehitustööd ajal veel. Tähendab, siin on nüüd tänaseks on muidugi ka siin ees, on klaasist nii-öelda kinninahti käib juuske noks. Ja sinna tegelikult nüüd loodigi selline Expo. Projekti raames sai valmis restaureeritud ka üks suurtuk, mis siin pildil all on näha. Siin on ka Saaremaal kõva kiitus. Et siin, et tegelikult palju töid on, ütleme, kogu see alusosaande siis tehtud ikkagi siin Saaremaal. Siin on mõni ilus pilt sellest kasematist tegelikult, kuidas ta välja paistis ja paraku jah, siin on ikkagi seda nii-öelda tuhendat halli ja musta, mille kohta tunnumust mainisid, ei asetasite selle vasega. Aga valgustus on hästi huvitav ja kogu need tööd on tehtud tegelikult kõige kvaliteediliselt. Bastioni kasematide pealolev pilt, see vist on mul tehtud äkki üle eile ja müüridest kiirelt pildid. Müürid on enamuses on päris heas korras nüüd. Siin sellel pildil on näha tegelikult ka see, siin kõik see ütleme, torni osa või müüris olid väga suured augud, kivid olid ära välisenud. Tegelikult mure oli selles, et vesi ei saanud välja. Selle me saime töötööjõuks teada, et lihtsalt see koht, kus siin on nüüd, siin see oli kõik ära lagunud ja tuli välja, et seal oligi siis see koht, kus oli ajalooliselt vallikõrv paiknes ja seal vallikõrv põhjas oli ava. See oli mingisuguse nõukogude perioodi või enne seda mingil põhjus kinni antud ja vesi enam ei liikudki. Loomulikult vesi hakkab otsima ja kiirelt kohti, kust kaudada saab välja. Nüüd trepp, millest ma rääkisin, on siin on näha nüüd eemalt ja on näha natuke lähemalt. Et siin ei ole veel puit, ei ole valliks tõmbunud. Et tegelikult ta meil on töödeldud ja peaks muutuma paari kuuga. Loodetavasti kui ilmad nagu lasevad tal muutuda, siis halliks. Tere ka minu poolt. Mina olen siis Egla Oja Põltsama lossi arenduse üks eestvedajatest. Meie siis heas mõttes edulugu sai alguse 2020. aastal. Ja üks oluline strateegiline suunamuutus, mis siis Põltsama lossi arenduses toona toimus, oli see, et olukord oli objektil läinud nõnda võrra ohtlikuks, et müürid lagunesid 80. aastate taristu lagunes ja valdade ühinemise tulemusel Põltsama vallavara osa ühing oli siis ettevõtte, kes siis võttis üle lossikompleksi haldamise. Tegemist on ettevõttega, kelle siis tegevusvaldkonda käib ka kogu selline vallasuhte investeeringprojektide elluviimine. Ja eesmärk on siis lihtsalt optimeerida valla vahendeid läbi käimemaksu nagu säilitamise. Ja Kamari Veikpark, Roosisaar, Turu tänav, Kuningamägi, terviserajad, mäesuusanulva arendus, et kõik need on täna nagu meie objektid, seal hulgas ka digiekraanid ja kogu valla turismivaldkonna koordineerimine. Ja üks siis pöördeline muutus selles vallavara tegevustes oli ka see, et me võtsime palgal omad ehitusmehed. Ehk et hakata 2020. aastal liikuma väikeste sammudega. Toonane PKT-projekt ei olnud meile siis veel teada, et me selle otsuse saame, sest et olime joone alused. Lossikompleksi eesmärk siis põhiline oli ikkagi, et me nägime seda ajaloolist teemaruumi, et sellest arendada välja üks terviklik külastuskeskus. Meil oli kaks ajaloolist hoonet, mõlemad varemetes,
1980-ndatel ehitatud hooned, mõlemad sellised kehvas seisukorras, üsna vaikne elu, lihtsalt üks auväärne ajalooline objekt üsna nukras seisus. Pilt, millega me siis alustasime, on näha siis siin, et kaks ajaloolist hoonet, varemed, kaks erineva stiilis 80-ndate hoonet, angaarlava kiriku kõrval ja nii edasi. Eesmärgiks sai siis seatud, et hoiame siis selliseid kesksemaid turundusnarratiive, püüame hakata jutustama seda rokokooajastu lugu. Tahaksime saada kindlasti lossitorni, seda kõrguselamust, kaunist tornikuplit, kõnetada neid lugusid, mis seal lossitornis on, ka tuua välja neid unikaalsuse, seal on kas siis ka, et on olnud Struve geodeetilise kaare punkt Põltsam lossitornis ja kuningriigi lugu, et kuningas oli tema siis, mis ta kuningas oli, aga meie jaoks turunduslikult täitsa piisavalt. Ja aastal 2020 sai siis tehtud esimene selline remonditegevus, uuendatud turismiinfopunkt ja seoses ja mul on seal välja toodud ka tõesti sellised väikesed asjad, et kassasüsteemi juurutamine, kaardimaksete võimalused, et tõepoolest me tegelikult nagu selle külastuskeskuse arendusega startisime sisuliselt nullist. Edasi läksime siis 80-ndate lehitatud hoonete uuendamisega vasakul pildil stiili näide sadevejuhtimisest. Selliste väikeste asjadega liikusime, muuseumi hoone fassaadi uuendamine, meistrite maie sai siis jälle muusikantsamate projekti raames selline väike teemasaal, mis leevendas siis tegevust. Ühtlasi sai siis hästi hakatud juurutama ja aktiveerima igasugust turundustegevust ja igasugust müügitegevust, ehk et suveniiri pood muutus oluliseks, omaveenete arendus muutus oluliseks, Põltsama veinid kui meened said võetud müügile, see kõik hakkas väga hästi toimima, hakkas toimima nende pakkimine kahe ja kolmelistes pakenditesse, imeline oma tulu, kõik oli väga lihtsasti, tuli kätte sellel hetkel. Meistrite maja katusse vahetus jällegi, et mis siis on, et vahetame kivid ära, tehti kalkulatsioon, arvasime, et saame hakkama. Pilt, mis tegelikult nende niiskuskahjustuste järel avanes, oli selline, et tulemus tuli vahetada ära kõik. Seal hulgas siis tõime ka katuse üle müüri, on olnud väga tänuväärne ettevõtmine ja müüri niiskus on jäänud pidama. Nii, päris siis muinsuskaitselised tööd. Esimene selline tõsisem siis muinsuskaitseline töö oli Läänenurga mulla ladestusest puhastamine, kus siis ilusad ajaloolised müürid. Tööd Läänäväravas ka on unistatud siis ja kriitilises olukorras avariiline väravakäik suletud pikki aastaid. Ühest küljest välise küljes on ära tehtud, siis jälle pikkadeks aastateks nüüd õnnestus siis see kaunis värav avada. Vallikraamide puhastamine, seal oli meil ka leiuõnne. Siis mõõganäol, mida põhimõtteliselt kõik teavad. Väikesed fragmentid, kirikuvärava avatus. Loodemüüri katustamine ja konserveerimine, jällegi ohtlik kive kukkus külastajate teele ümber linnusõju armastatakse jalutada. Kirdemüüri konserveerimine, jällegi hulga tööd. Õueala arendus. Kogu selle tervik lahenduse, milleni me nüüd siis tasapesi jõuame. 2020 siis suvel saime me PKT otsuse, et jah, et me saame minna siis nende suurte ideedega, et võtta kasutusele ajaloolised hooned, korrastada õueala, rajata nendesse ekspositsiooni otsuse. Tuli hakkasime tegelema projekteerimisega samal ajal nüüd, mis on võibolla siis nagu Põltsama arenduse selline eripära, meil on väga hea koostöö peale seda strateegilist suunamuutust vallaga. Kui kogu see suur arendus on kokku ligi 20 projektist koosnev, siis lossi õue ja lossi ümbrus käsitletakse avaliku ruumina ja kõik need erinevad projektid, mida me oleme siis mida on ka vald üldise taristuga ajanud, seal hulgas siis näiteks õue, alaarendus, haljastus, välisvalgustus, et need kõik on toonud nagu kasu ka
ja lisandväärtust lossikompleksi õuele. Vahepeal siis näiteks ka see lava kui üks õueala fragment. Lava arendus, mis siis varem oli kiriku kõrval on kaarlava, tänaseks on siis sellises arhitektuurses terviklahenduses moodne. Värava hoone ehitus. Et 2 aastat tagasi siis nägi värava hoone välja selline. Nõnda oli tema siis aastaid. Puud kasvasid sees, oli 90-ndatel tehtud katse ja valata sinna vahelagi. See sai selle töö raames eemaldatud. Sellest hoonest sai lossikompleksi keskne teenindusala, piletimüük, meenepood, näitusalad ja ka tribüüniga saal, mida me siis saame kasutada ka muudeks tegevusteks, kui ainult ekspositsioonisaalina. Lossi ehitustööd, ehk et nüüd see konventihoones päris loss, siis algas aastal 2020 meie oma siis palgal võetud ehitusmeeste tööga rusukihtide koristamisega. Seejärel puitellingute ehitamine, konserveerimine, katustamine. Tänaseks on ta siis külastajatele avatud. Täna küll konkreetselt ei ole, sest et kohe ootavad ees uued väljakutsed. Avatäitid meil ees ei ole, lossitorn on lumine ja selle hooldus on lihtsalt niivõrd kulukas ja tülikas, et lihtsam on hoida teda ajutselt kinni. Tagantjärgi targutades, mis on ju täppis teadus, aga selle suure koristustöö, mis müüride vahel toimus, tegid tegelikult ära 3 töömeest 5 kuuga. Selline nägi siis jah vaatepilt välja müüride vahel koristustööde käigus. Keldrid olid enamasti ka rusudega täidetud, võlvid, auklikud ja nii edasi. Algasid ehitustööd. Tarrast LT oli siis ettevõtte, kes meil ehitas, jäi ellu, koostöö nendega oli väga tore, tulid läbi kõigest sellest tormist ja tuulast ja kriisidest, samamoodi nagu pult, et oleme väga tänulikud. Esimene siis põhjalikum töö oli lossitorn, äärmiselt sellises kehvas seisus. Ka siin oli 90-ndatel valatud 2 vahelage. Töö oli seal ohtlik, valati treppe, kive kukkus hommikuks, kukkus ka üks kivi taevasel ajal ehitus soojakule töömeestele. Aga hetk, mil siis ikkagi lõpuks lossitorni katusele pääseti, oli üle siin näide seisukorrast. Näha vasakul pildil alga siis seda samast galerii fragmenti, mis siis üks osa ühel küljel esimesel korrusel sai siis taastatud kividest. Ülejäänu siis kogu see ring ootab tuleviku arendust. Ja täna on siis see üldmulje selline. Atraktiivsem ja kesksem elamus on konventihoone ja lossitorn. Ehk et kui väravahoones on täna sellisel kaasaegsel viisil jutustatud kogu see 7,5 sajandi lugu linnuse ajaloost tema omanikest, siis see kõige ehedam elamus on ikkagi see kaunis arhitektuuripärand. Aga selle kaardil, kui te näete, et meil on Eesti selles mõttes üks sellistest muuseumitest, kus sihtasutusel on 8 filiaali, 2 linnust, 1 mõis, ja need, mis on siis Rakkarjas, Politseimuuseum, Linnakodanikumuuseum, Reepilteri maja, siis on meil Karep, Valtja ja nii edasi, nii edasi. Et tegeleme me äärmiselt jutumärkides jõuka kinnisvara omanikuna Virumaal, sest meil on kokku ligi 40 hoonet ja nendest 24 on riiklikud arhitektuurimälestised. Võime vahetada slaidi. Et siin on meie teenusepõhine struktuur, mis meil siis muuseumis näha on ja missugused tegevusi me teeme. Ja nüüd vahetame slaidile me Reepinteri maja. Reepinteri maja on äärmiselt huvitav oma arhitektuurilt, äärmiselt huvitav oma ajaloolt ja hämmastaval kombel üks Rakvere vanimaid säilinud aadlifaleesid. Neid on olnud mitmeid, aga see on üks ainumaid, on ajalugu natuke hämar. Et hoone ehitusaasta on arvatavalt 1793, kui sellel asi Udriku mõisnik Gustav Dietrich von Reepinter ehitada endale linnapaleeks. Palee mõõtuda muidugi maailmamastaabis välja ei anna, sellepärast, et kui me muuseumi
sisutegevusega hakkasime paika panema, et kuhu tuleb ekspositsioon, siis me avastasime, et see maja on väga väike. Aga elamiseks oli ta ilmselgesti piisav maht ja Reepinder oli põhimõtteliselt selle maja omanik kuni 1796. aastani ja siis see müüdi Rakvere kunstniku pojale Karl von Tiesenhausenile, kelle käes oli ka mõned aastad, temalt läks omakorda siis lõpuks Rakvere linnale. Ja hoone kõige üllatuslikum oli see, et hoones ei ole mitte kunagi tehtud ühtegi uuringut. Ja 2020 siis me tegime siseviimistlusuuringut ja avastasime Rakvere vanimad seinamaalingud sellest hoonest. Hoone loomulikult juba, kui Gustav Dietrich seda müüs, siis müügidokumentis oli kirjas, et hoone on väga halvas seisus. Kui te kujutate nüüd ette, kui hoones on valmis ja siis paari aasta pärast müügidokumentis pannakse kirja, et hoone on väga halvas seisus, siis tegelikult siis selle hoone kõige suurem probleem on see, et see hoone hakkas liikuma, seinad hakkasid laiali vajuma, kuna ta asus soolikuoja kaldal ja kohe ehitusjärgselt paigaldati sinna diagonaalsed tõmmitad igas fassaadi suunas, niimoodi, et seal on tohutud metalli tõmpid, mis hoiavad seda maja koos. Vastasel juhul me oleksime ujunud tänaseks juba maksim kvartlasse oma hoonega. Interjöörid olid äärmiselt kehvas seisus. Need olid lihtsalt 74. aasta remondi käigus üle värvitud, hiljem veel natukene lateks värviga värskendatud. Ja siis restaureerimise käigus olid kõik aknad välja vahetatud, õnneks akende jaotus oli õige. Paneme järgmise slaidi, see sama ruum, mida te nägite, on nüüd tänaseks selline, sellepärast, et sondaaži käigus leitud maalingute kaudu me võtsime appi nii Pallase kui Eka maali restaureerimise tudengid ja me saime läheneda kogu interjöörile selliselt, et interjöör konkreetselt on läbilõigega restaureerimise sellisest võtmest, et millised on rekonstruktsioonid, mis on konserveerimine, mis on restaureerimine, sest me tahame selle mööbliajaloo keskusega ka siseneda selle kompetentsi teele, et inimene, kes omab ajaloolist hoonet või ajaloolist objekti, saab meie käest nõu ja jõuga abi ja saab koolituste kaudu oma teadvust tõsta. Võime panna järgmise slaidi, kus on siis näha väikesed eeltööd, mis on siis tehtud vahepeal, seepärast, et meil on ülemine korrus nüüd valmis. Ma kõiki pilte teile näita, seepärast, et muidu avamisel ei ole ju põnev. Ja nüüd võib panna järgmise slaidi, kus on natukene rohkem sellist juba nii-öelda tööjäng on rohkem näha. Mis muidugi hoone puhul oli veel huvitav, oli see, et see tiib, hoovipoolne tiib, kus oli säilinud Rakvere vanimate seinamaalingute katkeid, seal ei olnud säilinud peaaegu ühtegi originaalpõrandat, teisel pool tänava pool, kus ei olnud mitte ühte kriipsu seinamaalingutest, seal olid säilinud kõik põrandat. Ja hoones on üks punkt on ehitusaegne, teised kõik on seal klassitsismi perioodi lõpus, kuni siis nõukogude alguseni on vahetatud. Hoonest me lõhkusime välja kaks hirmsat kaminat, mis meenutasid Kremli müüri, mis olid siis nõukogude aegselt sellised jäänudki linnapea kabinetis ja puhkeruumis. Ja ideeliselt tekitas see hoone muidugi küsimuse, et kuhu me paneme vitriinid ja mis moodi me seda lahendame. Aga kuna minu trafaretne lause ajalooline hoone on ise enda sisearkitekt, siis temaga natuke suhelda ja suhestuda, siis põhimõtteliselt see hoone ise hakkas rääkima, missugune valguslahendus ja meil tulevad klaasid ahjud, mis on vitriinid. Et nendesse tubade nurkadesse, kus siis kunagi oli ahi, sinna tuleb vitriin. Ja see lubab ekspositsioonil siis toimida selliselt, et me ei sisusta ilusaid tubased ajaloolise mööbliga, vaid igas objekt saab olema staarobjekt oma poodiumil ja räägib oma lugu läbi ornamenti, läbi selle nii-öelda tehnilise lahenduse, läbi viimistuse, läbi kõikide nende valude ja võludega, mis ta ajaloost on meie jõud. Ja järgmine film näitab, et meil on lisaks Rakvere linnavalitsuse valgele saalile ka nüüd Rakvere sinine saal,
milles on siis spetsiaalselt meie jaoks tehtud kaks valgustit, seos valgusti meistri poolt. Ja see ruum saab olema äärmiselt elegantne ja toetav kõikideks nendeks tegevusteks, mida vajab muuseum, mida vajab lihtsalt inimene ja uudistaja ja koduuurija. Järgmine slaid on minu tänu slaid uuesti minu nimega. Ja ma puristasin selle kõik ette, äkki jõuan minutiga keegi küsimuse esitada. Aitäh, Viljar, see oli suurepärane kiire esitus, et mul hakkas isegi piinlik, et ma nii survestasin. Kas on kellegi küsimusi? Riburabarge natukene. Oota, kas te olete lohtinud juba? On valmis? Kõik olulisemalt asja ei juhugi mainida, kuna meil on veebruaris valmib nii-öelda lõpeb ära ekspositsioonimööbli hakke tähtaeg, siis saab nüüd valmis. Siit tulevad asjad sisse ja mai algus, aprilli lõpus oodake kutset, siis on pidulik avamine ja tarne ahel pikenes hästi huvitaval põhjusel, pärast meil see vahepeal see ekspositsioonimööbel venis, et Hiinas olevad tööjõu puudus. Kuule, see on väga eksitav informatsioon. Sa teadsime, et te paned välja vana mööbli, et museaalid on üldse räägid, et hangite Hiinast. Klaadi. Klaadi. Just. Et vana mööbel tahab saada võrna elegantset poodiumit, et inimene saaks aru, et selle peal me ei istu ja sinna me peale ei leba. Tegid selgeks, aitäh. Avatud keskustelu, et kuidas edasi. Oli selline ilus mõte, et järsku kultuuriminister tuleb siia istub tooli peale ja järsku vallavanem tuleb ja istub tooli peale. Ja riigi tugiteenuste keskustest meil on küll kaks inimest siin olemas, need me saaksime täiesti siia külne peale kutsuda küll. Ja siis me kõik esitamegi Kuressaare ja Põltsama ja Narva ja Rakka esitame siis nendele toolis istujatele küsimuse, et kuidas siis edasi? Et mida on siis riigi poolt loota, mida on omavalitsuse poolt loota, kas üldse midagi loota. Sest nagu me teame, ajad on vaesed igal pool. Sest kui ei ole mingit sellist perspektiivitunnet, siis kas on mõtet raisata praegu, ütleme näiteks muuseumi ressursse selle peale, et hakata midagi ette valmistama, mingit järgmist projekte või järgmised etappe. Aga kuna meil ei ole ei ministrit, aga ei ole ka vallavanemad, siis ma ei tea, kelle käest küsida, et kuidas siis edasi. Meil on üks teine minister siin, ta ei ole küll kultuuriminister, aga minister igatahes ja saadame ka veel üle selle ja kunagine vallavanem veel üle selle. Nii et järsku sa tahad ka tulla siia ettepoole ja ühineda meie. Ja tegelikult minu selline mõttekäik oligi, et kuna kõik need projektid, mis praegu nüüd erinevates muuseumides on toimunud, on olnud äärmiselt mahukad, äärmiselt mitmekesised ja kõik nad on olnud väga kallid projektid. Selge see, et muuseumidel endal sellised ressursse ei ole lootust kusagil kapipõhjast välja otsida. Ja kõik kahjuks sõltub ikkagi nendest finansseerimiskeemidest. Ja praegu tegelikult nagu tõesti tahaks kuulda või tahaks teada, et millised perspektiivid üldse nüüd lähiaastatel on olemas siis. Mida riik suudaks või kuidas suudaks riik toetada, kuidas suudaks omavalitsus toetada ja millised kõik võimalikud euromeetmed on avanemas. Võib-olla ikkagi siis annamegi esmalt sõnaäru ministrile, et järsku on midagi head meil öelda. Ei ole küll see minister ja see vallavanem, mida te võib-olla ootasite, aga mul on sõnumeid on küll ja vallavanem ka liigub siia poole listasest. Kus ma võiksin seista? Üks kõik. Aga ma annan siis lühikese vaate või tunnetuse, mis puudutab regionaalseid tegevusi, kui alla loomulikult ka Kuressaare ja siine tegevus läheb, olgu ta muuseum või mis iganes. Kõigepealt see, et meil on suur tahe siis võimestada kohalik omavalitsusi, kes jäävad väljaspoole kuldseid ringe ja me teame, kui suur roll on tegelikult ka muuseumite
elus kohalikel omavalitsustel ja seetõttu ma arvan, see on küll üks selline asi, mis võiks anda tõuget just nendele piirkondadele, mille alla käib ka siis Kuressaare ja Saaremaa, et tulevikus mingil määral rohkem vahendeid siis suunatakse Harjumaalt välja. Hetkel on arutelud veel käimas. Kõigis nüantsides ei ole meil nii valitsuse kui riigitasandil siis riigikogus kokkuleppeid, aga ma arvan, et me saavutame need vähemalt siin veebruarikuu lõpuks. Ja teine oluline asi, mida me tahame muuta, on see, et kui eelmisel struktuur siis fondide perioodi 2021-2021 aastani oli meil läinud väljaspoole Harjumaad ja Tartu linna hinnanguliselt 24-25% vahendeid erinevatest Euroopa Liidu vahenditest, siis meie soov oleks viia see igal juhul 40% peale, ehk ükskõik kui häid asju ei tehtaks ka Harjumaal või siis Tartu linnas, siis meie hinnangul me peame võimestama oluliselt rohkem just selliseid piirkondi ja seal ei ole enam nüüd konkreetset seost, kas ta on kohalik omavalitsuse, on ta kohalik omavalitsuse mõjuval oleva sihtasutuse, mingi MTÜ või ka äriüksus, et reaalsus on see, et kõik nad vajavad täiendavat tuge väljaspool siis neid kasvupiirkondi. Et need on kaks hästi konkreetset sammu, mis võiks aidata tulevikus ka muuseumite elu väljaspool siis neid kahte piirkonda. Ja mul on hea meel, et eile ka valitsus seda 2 tundi arutas. Meil tehti ülevaade nii Majanduskommunikatsiooniministeeriumi poolt, nii Kliimaministeeriumi poolt, kui ka Regionaal- ja Põllumajandusministeeriumi poolt, et kuidas ja mis moodi ja millised samme me oleme astunud, et reaalselt jõuaks tulevikus rohkem vahendeid just kaugematesse piirkondadesse. Ma üldse ei solnud, kui see mind on taskus ja taskus tuleb asemele tavaline mind, see on täitsa lubatud. Aga kui võtsin, et meil Eesti lauluga väga kusi sõnum pole välja mõelnud, et pigem mõte on, et kui teie usk ja meeldumised seda lubavad, siis tuleks praegusse õnnevajal mindi viskamise juurde ja siis ise võite vaikselt need soovid mõelda. Et ma olen siin trendi juures ja palun teid siis julgesti siin maksata ja ega meie vahvades läks siis taskusse või taskust krooni asemele. Nii et palun julgesti vaatame esimest mündi ja katsest ära. Võit paluks olla hästi vaikselt. Kuulub sulks. Sulps valida. Tuli. Aga ma ei saa sundida, kui te ei taha, siis vägisi või... Samast riigis lähnesti nii rahvas soovib kõike parem saare sõltile. Mulle on mitte, ma olen Thank you.